Покормите птиц зимой. Ахӕм акци ауагътой абон ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы фыццагкъласонтӕ Хуыбылты Валерийы номыл стыр парчы. Уыдон сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджыты ӕххуысӕй сарӕзтой алыхуызон формӕты цъиудӕттӕ, цӕмӕй зымӕджы уазал бонты тӕхаг мӕргътӕн уа ӕнцондӕр. Зима – сложное время в жизни птиц. Чтобы хоть как-то помочь птичкам, наш класс дружно решил поучаствовать в экологической акции «Покорми птиц зимой». Ребята вместе с родителями также на уроках труда мы смастерили кормушки. Сегодня мы их развесим, и на протяжении всей зимы все желающие смогут кормить птичек. Ахӕм акцитӕ фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕм ӕвзӕрын кӕнынц цӕрӕгойтӕм уарзын ӕнкъарӕнтӕ, цайдагъ кӕнынц нӕ алфӕмблай ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕныныл. Ацы акцийы фӕстиуӕгӕн та фылдӕр мӕргътӕ сӕ зымӕг арвитдзысты ӕнцонӕй. Сделала кормушку в виде домика большую, чтобы птицам было там удобно. Птичкам будет зимой тепло. Ez teng warzin ласточката май кызарни тариграй дӕр warzin. Мацъыкъума къармушката сараза май бабырой май зын уазал ма май бахӕрой. Уазал боныхъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ скъоладзаутӕ райзӕрде арӕзтой сӕ хӕрзиуӕгон хъуыддаг ӕмӕ сӕ алкӕй цӕсгӕмттыл дӕр бӕрӕгӕй зынд цины ӕнкъарӕнтӕ. Ӕз скворечник, ӕз мӕ фыдимӕ сарӕзтон мӕ шуруповертаджы бакодтам мӕ тынг джах у. Мӕ птицатӕн тынг джаходжы мӕ сын уазал науджын коронджы нӕ кодтон ӕрсӕппар хатт. Дыууӕджы федтон мӕнӕ уым тахтысты мӕ тынг джах сты. Мой скворечник это деревья, ну это красиво, когда он это издалека, а близко это очень красиво. Это мне папа просто сделал. Ажары эде арыстам скворечник. Природа севарон. Шамаджи птица ташарой. Кӕд фӕззӕджы мӕргътӕ хъарм бӕстӕм атӕхынц, уӕддӕр сӕ иу хай баззайы бынаты ӕмӕ уыдонӕн зымӕджы фӕзын вӕййы хӕринаг самал кӕнын. Афтӕмӕй иуыл нӕ бафӕразынц хъарм бонты ӕрбалӕудмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын ахӕм цъиудӕттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у рбацӕуа стыр паркмӕ ӕмӕ ӕркӕна хӕринаг мӕргътӕн. Уымӕй уый сараздзӕн хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.